Proses pemuatan mesin spindle buat Pak Nur Imam, Kalimantan Timur, Kutai Barat. Semoga lekas sampai. Oke. Semoga sampai tujuan selamat dan barokah. Gantuku. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah barang yang ditunggu-tunggu, pengiriman dari Surabaya oleh Mas Rizal Ramadan, dan tadi malam barangnya sampai di Mebel alias molding di Kabupaten Kutai Barat, Kalimantan Timur. Dan sekali lagi terima kasih banyak buat Mas Rizal Ramadan dari Surabaya. Dan mudah-mudahan kedepannya masih berlanjut lagi untuk pesanan berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Proses pembuatan list hingga plafon